Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi añár student ókkol, onará bekkún gom asó buli aññí acá gorír. Toi aziya de asé class 9or biology loiyaré házir óiyi onarár muúntu. Toi biology uwá de asé tuáñra cúndor gorí foribá buli aññí acá gorír. Toi biology hoóde, bio mani óilde foran, logy mani óilde bidda. Toi dinuwáre zettór mazé milaiyé, zan loiyaré taalukot goré dé. Zan loiyaré taalukot goré dé héndilla uggwá subject ore ki hoó? Biology buli hoó. Toi biology loiyaré ín zedún dekóra, ín bekkún taalukot goré. Toi añára agottú chapter 1ot zai. Chapter 1or mazé hoóde, the science of biology. Biologyr science, scientist, mane scientist ki? Biology scientist hoóde, scientist zibá hoó, scientist hoóde engineering line. Yata mane science ki gorí fare dé? Science mane ekkán notun jinis toiyari gorí fare. E biology science, mane how biology study, keéngorí biology re de asé study goré. Division of biology, biology de asé keéngorí forok goré. Biologyr forok ki? Biologyr forok goré dé keéngorí? Yiánor babote de asé añára forok goríyum. Mane, yiánor babote añára foriyum. Ónda chapter 1or mazé zai añára. Chapter 1or mazé hoóde the science of biology. Biology scientist, mane scientist, mane biology scientist, mane science or. Biology scientist mane zanda cicor science or. Mane keéngorí de asé notun jinis or toiyari goríbo, keéngorí goré dé, inor babote de asé añára toiyari goré dé, inor babote keéngorí zaniyum. Mane biology science ki, ín ki hoóde na? The biology, the study of living things, a large variety of living things exist on the land, in the water, in the air. Living things, organism, include both plants and animals. Thus, biology deal with the study of all plants and animals that live or have ever lived on the earth. Biology is the study of living things. Biology hoóde híba study goré bóle kiyór babote? Zandar cicor babote. Zedún niki zan asé ar zan sára asé, inor babote de asé ki goré dé? Biology hoóde híba study goré. Mane, óto abar hoitó sar de, a large variety of living things. A large mane óilde beca beci, variety mane dhoilla bodhoilla, of living things, living things or. Zandar cicor yáte zan sára cicor de asé, dhoilla bodhoilla de asé, beca beci de asé. Exist asé bóle on the land. Kiyór uore bóle? Miçir uore. Mane, in the water, fanir mazé, in the air. Kiyór mazé? Ar boiyaram. Boiyaram mazé, fanir mazé, ar miçir uore de asé, zobinor uore de asé, asé bóle kiyór, ki asé de dhoilla bodhoilla jinis ókkol. Kiyót? Living things or. Living things zin hoór inor. Mane, to abar hoóde sar de living things, living things kiyóre hoó de? Living things hoó de organism. To íba biologyr word, biology word loiyaré Englishor word loiyaré hom milibó. Living things mane óilde zandar cic ar zan sára cic zin asé, zedún asé cic ókkol, zanola cic ókkol, endilla zan sára cic ókkol. To inor babote de asé, inore de asé kiyó bóli hoó? Barir mazé organism hoó. To organism mane include, include mane goilla asé, pawon goijja asé, both plants and animals. Mane zin niki haiwanor dó ar de asé gas gusálar babote diri mane e jinis ar de asé kiyór bútore golai asé? E organismor bútore golai asé, ín hoitó sar de, mane. To abar thus, hétolla bóli, biology deal with the study of all plants and animals. Biology hoóde híba de asé taalukot goré, deal mane taalukot goré, with the study. Mane ki loiyóre? Study loiyóre. Mane lela gorá loiyóre bóle of all plant and animal. Kiyór lela? Zedún niki mane ki januar ókkol, ar de asé gas gusóla ókkol. E ín bekkúnor de asé study gorá loiyóre taalukot goré biology hoóde híba. Mane, that live, zin niki asé. That live mane zin niki basiyot asé, or, ontólla de asé have ever lived on the earth. Ar zin niki basiyot accíl ar táke duniyar uore. On the earth mane duniyar uore. E inor babote de asé, animals ar plants babote de asé, e inor study loiyóre de asé, taalukot goré bóle biology hoóde híba. Toi buzí faijjó bóli acá gorí. Abar hoóde biology is very fundamental and important science dealing with all about plant and animals, including man, their structure and function associated with one another in their respective environment. Biology is the very fundamental. Biology hoóde híba beca beci de asé mula, akeng keng, mane, akeng keng basic, mane, torika cúrur de asé be cúrur, ín hoitó sar de. Akeng keng mane cúrur, mane fundamental mane cúrur. Biology hoódde íba beca beci de asé cúrur and important science, zoruri uggúa science. Mane science teacher ói na? Toi biology hoódde íba cúrur de asé bore beci zoruri uggúa science, dealing taalukot goré bode with loiyóre bore all about plant, e babotiya. Plant and animal, mane ki januar do gas gusálar baboti de asé, e ín loiyóre bore taalukot goré de uggúa beci zoruri bore uggúa, cúrur de asé uggúa subject. Hénki hoiyé de yá. Abar hoódde their structure, including man, including mane góilla asé, pawon goijjá asé bore, pawon goré bore, mane taalukot goré de eriya, mane pawon goijjá asé, góilla asé bore man manúic ókkol, insán ókkol. Mane their structure, tarár bore boniyadi, tarár endilla át ekkán, han ekkán, endilla théng ekkán, e yíanor de asé tarár boniyadi, mane síba keéngorí boinné de, e yíanor boniyadi, tarár boniyadi and function, tarár de asé suke keéngoré de, fuke keéngoré de, oñle keéngoré de, mane héndilla de asé hane keéngoré de, suke ki deké de, nake ki goré de, gale ki goré de, date ki goré de, e íinor de asé function bore hoó. Abar hoódde associate, associate mane taalukot gorón. With one another, ekkán loi ekkán loi de asé, ezon loi ezon de asé ki goré bore? Taalukot goré. Mane in their respective environment. Tarár alok alok, their mane tarár, respective mane alok alok, environment mane ataraf. Tarár atarafor alok alok de asé, ezon loi ezon de asé, taalukot goré bore function or loiyóre. Function endilla mane structure tarár boniyadir. Mane ín bore golai asé bore kiyót? E biology bar maze including mane pawon goijjá asé. Mane ki alok alok de asé, environment ataraf loiyóre. Toi onora ezon loi ezon mane ki gorí diya, taalukot gorí de na, alok alok taalukot gorí di diya. Toi onora buzí faijjó buli añí acá gorí. Ibá óilde class 9 or biology r part 1. Toi onora cúndor foribá. Toi añí cúndor foribá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi cúndor gorí fanna gín foribá na onora.